Kaham jotono no haino hai lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o. Phungai bachai mamwi rok songwi mai rok chai paikha tabuk khai sini oro sini oro ya jotono no tamwi tongo thik 10ta 5. 10ta 5 tamwi tongo. Ani bwsano mai chari paikha porikhe chwng chalaikha ma khe mai chaya kho tabuk phano. Ma khe o current tar no swbai mukhurubwinai sepengwi sasuwi waisa bera khachirikha. Bwkha abono wngkha khaina ulo samung rw nangkha hwnkhe wngkha nono hwnwi kajo chugon hwnwi nai hwnkhe nangya manwi no phano khati narwgo rwkhe hwnkhe mai chaya karwi ba abo khai tongo ta current tar no. Hwnkhe ani khwnai kok suka hwnwi miya o ang hena bului tonmani tongo kutung hwnwi miya o phulliya, miya o jora o manliya hwnkhe tabuk chwrai thuka hwnkhe phulna hwnwi tongo, chwrai se thus thuya kho, bo thukhai phulwi se bokhorok sui tukuwi se mono bo thangjaknai, Dumasara khe thangliya, Dumasara cancel, thangya aro Dumasara rogo. Oro se tonwi ma rwsio ani hena no. Bwrwi narwkmani kosom se wng tongsio. Salsa wng thaka khe kosom wngkha ta. Yang se kese kese wnglai tonglai, tamo jani wnglai tonglai. Yang khai ma thaichungo. Iko tar sepenga aro khachiri rikha. Current tar, aluminium tar. Ke? Tabuk khe kisa rest khaigra kho. Tabuk jodi ang hena phulwi nakha ani bwsa thuna hinwi hinai, hwnkhe aphuru khe phulwi lab tongwlak kosto wnglainai, am bagwi bo jephuru thu aphuru se ma phulnai. Takhe ani bwsano muthurwi rwinai ang hena phulwi nakha, hwnkhe tukui paikha. Aswk khon bokhorogo hena tonwi manliya, rwkhaini tamani tungphlama hai wng phaikha, obo alkani bagwi da saimanliya. Emne agi ang phulmani tak khe phulya balokha bwla. Hwnkhe agi phulmani hinkhe alka, tak phulmani alka, ani abo hai ma manliya hwnkhe ba. Agi khe bright hena phulo do, hwnkhe tabuk hwnkhe yang mono bright hena ma maya hwnkhe ang wngkha twi phaikha ta. Neha hwnmani, hwnkhe Neha hwnmani twiwi phulma se. Tamni hwnse bokhorok tungphlakha, kunu saisi manliya hwnkhe. Phulwi nai swrapsa tongkha, hwnkhe suima paikha. Hwnkhe bo hwnkhe Dumasara bini dolok phaina oro bathagwi twlangwi thangkha, tini bini dolong program bo Dumasara o. Bini khe Agartala tongmani cancel wngwi thangkha. Phungo thana hinwi pura ready wngjak se hwnkhe cancel wngwi thangkha. Hwnkhe takhe bini dolo oro bathagwi nai bono gari karwi twlang thangkha himdi himdi hinwi, hwnkhe bo khe Dumasara thangjak. Ayang phaikhe school thanai bo, am bagwi dati phainai bo. Thana hinwi ongkhorlaikha, takhe ready wngwi eko bachwi bwsa paijak, bachwi bo thanai tokoma hwnkhe Dumasara o thangwi phaio. Bai naisingmani bwkharok bai suka so sokpailiya. Tini khe phuta bai lipstick bai kajol bai phulwi nakha ang bo sala. Sajagwi thasinai ang tini. Hwnkhe ai khe sitra nani bachwi. Ai khe sitra ya da. Tini khe bwrwi naithok nukha po, ai khe sitra ta. Bachwino bai phai tongo, mar khai bai phunugo na. Train lama himwi tongo iko. Gari naisingla tonglaio. Tokoma khe nogo phirok sinai. Bongro nograi rwi nahari a program thangwi nograi mani phaikha. Jitendra khe ayango borok tonwi thangpho, tokobura thangjak bwla tini, hwnkhe tokobura wngkha thangkha po ayango bupha bai. Dumasara ni phirok bai kha, abo khe gari gari khe ma thang bwla sa. Aswk aram wngo. Wngkha. Nabar se. Koi chalaijak hain borok khai hain mar mar khai. Ano kwtwi phan chariya hwnkhe. Sok painai clip paina khai ko. O clip borwi nagarma kho ani khwnai pura hai khe kok rwi ko chikon chikon khwnai kok baijak am bagwi. Omono borwi nagarana. Bai khe waisa achuk bai tha achugwi nai churi nai tongo. Clip nai tongo tabuk khai. Ang kaisa mokol kwlaijak ya. Borina bai khe ang kha ani bokhorok o hinko khwnai kwrwi khe tabuk pura talka kwchwng wngkha ani. Emni talka kwchwng no. Tabuk khunju hai khe thango. Oro khe borina khe oro kaisa, oro kaisa borina kha, ukulogo, ukulo kainwi borina kha, hwnkhe ani khe bori se kisa ar bangsi o khwnai bara bara kok bai mani. Kosto wng supai ekdom. Dogano achuk laijak tabuk khai. Bo hwnkhe Durma soroni phirok tongkha, school lai thanama, school thangnai bo ler kha hinwi hwnkhe ang bagwi ang bono sapan kwcharmani, bo tamo tubunai hinwi swngkha, ang phaijak no thangsiri hinwi sai rikha. Oro kwrwi abo. Motamoti manwi khwnwi painai ta khai dogano bachwi ni tamjani bo motor ni chok da hin duster da hin a paina hinwi hapai laijak. Abse borok iko borok prize mamani o kota khokna se salai tongna naidi o pathor o hira se wngkha na hinwi se abono khokna bagwi salai nai. Tabuk omo khe chwng ko moinama thama langma. Ei kom khe mono yang tikhen moinama thama lama tei ko. O jaga bachalaijak. Yang dike hospital thang shortcut. Abo nokhor kai tam wngnai. Saiman sinai ta. Photo bo sinai ta guriwi. Yango chini agini chamungo hablai khe ko naisinglai tonglai o kho gwdana koi lai nya. Pura mokolaijak. Chini basi bai himkha hwnkhe sira lama phang khoima mwnwi nai thaijengo gari par wngphuru se. Truck kotorma laima se tongo je ani bao phaio. Ma mwnwi suka. Yang khe Punjabi se, bini babu, ani babu laigra thung tiro. Ma mwnwi man sida tam karsi bo fridge ni. Khira da, select wngkha na. Hwnkhe chini ordek manwi o jaga o ani mama ni kotak agi liters kanma liters phaiya wng tongo bagwi takha phaikha mankha chajak sukha. Omo khe L size phano atta mano. O onyo rok hwnkhe satta se mano. Hwnkhe ang atta ma bagwi kwbang jesa kwbang mano aswk chajak ya diba. Hwnkhe 95 do obo hwnkhe 90 narugo, 90 taka narugo. Naisinglai tonglai o chwng sana o kuchukma bithi paina ma pogwi thang phuru se ma paisinai. Chanani bagwi haino hai naisinglai kha ani bwsai obo vlog naio nai kheno nai chakrak chalaio hinwi nai. Kunu ya bini khe o waisa phuru ang Kolkata tongwi phuru ta koi chajak kha ta. Bo koi chaya hwnkhe ano bo chariya emne ang koi chai miyo hwnkhe haiphano dolok cha hwnkhe khopsa phatwi bai koi simi se nai chao tei kun se riyo. Abo se nwng koi chao na hinwi kok khe saliya. Ahai rok ekdom bo koi chaya khe ang ma chaya. Amtwi khe bo mulai chao hinwi ang mulai thojak phano mulai ma chao. Sok paikha chini bachwi hinkhe chai miya pho chowmein abo khe bini khe tiffin. Bai ni bai ani khe chowmein, chwng to chowmein mang se swprak lai oro phaikhe tei kunu ya. Chaina lage nang khe chwng. Chagra no. Clipboard no bolo songkha jago na kadi ang le. Buyano style si hini himba yo omo style kono obo. Mas marang kok mansu. Taokhai tailor dogano sokpai o kha. Bachwi bwsani bagwi jeans pant bai half pant surupo. Abo istari je kuhunwi nai. Eko istari nani bagwi. Bini o rini suit no jeans pant jeans suit hinwi sajak nai. Hwnkhe istari je hwnwi naisinglai tonglaio. Tabuk khe tamwi tongo. Horni 6ta choro tamwi tongkha nogo than nang tongkha. Nogo sok paikha, nogo sok paikha no mwkhwtwng sai tonglaikha eko. Mui khe ma songsa tongkha khakuluk bai khangrai eko. Bo khe masi swprak tongkha. Eke oro khe chakumura abo khe bosok kwrak haiphano norom norom no chikon chikon khe gura gura khe rakha aboni karon wngkha kwrak kwrak ya da hwnkhe chai manglak hinwi abo khe chai manai jat hinwi haikhe rao hwnkhe oro khe bokong kwlwi no hwnkhe haikhe rakha obono khe mui borok songwi chanai. O bisingo tamsa mikhumo mikhun ma bai khe selai tonglai ma khai khogwi rwo kolok kolok khai ang khe drwk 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 khe rwo. Tabuk hwnkhe kam paibaikha hwnkhe ani oro se mui song khagulo. Rice cooker o se ochen motom khe mui songjak. Omo khe bini cha bai aba. Tini bazar thangmani je manwi paimani Phunukjakya ang. Tamo pai kwtwi mang se paio, hwnkhe je o mamani pen bai sapan hinkhe tei oino paina hinwi uansukmani bo mas ma pailiya. Dol kwbang khe thangkha hinkhe ler ler laio, naisinglai naisinglai bini pailai bini pailai naisinglai naisinglai khe ler ler laio. Haiphano se chwng alka alka khai se pailaikha, nwng omo paisini chwng omo paikhe na hinwi naikha, hinkhe top se lerkha. Hinkhe ang aswk tei oino paina hinwi uansuk tongma rok ma pailiya. Tei kaisa khobor phaijaokha, Kolkata ma thangjaonai hinwi nai. Jolima mar wngwi tongo, ekdom thana muchungya wngwi tongo, thangyawi dangno aborok chesta khai tongo. Notice tini se sokpaio. Hinkhe chwng baksa thanai Akash bai Ruposi hinkhe borok khai tini sokpaidoro bo nogo, amse nogo sokpaikhe notice manwi ri rikha, tei thangjaknai. Chwng se 2 din 3 din wng tongkha phaimani, 4-5 din rok ta. Hinkhe chwng se selai tongo tei thanani. Borok khe tini sokpaidoro. Haiphano ta ekdom pura koibar thangsina hwno Kolkata o aswk kosto. Tabuk khe mai twi chabaikha, hinkhe video o jaga ma pailaisinai. Bahai ma tongjak baikha comment khai sabaidi, jotono no hor kaham.